Inna a'tainakal kautsar. Patnah jeung ban pratien oi neak Muhammad neu al kautsar. Al kautsar ni keu makna robos vie keu chi tunle muoy yang thom dael Allah chi mechah ning pratien oi Nabi jeung Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Chang ni keu chi yang thom chi ka leuk damkang muoy te leu Nabi chong kraoy គឺ នប៊ី មូហាំម៉ាឌុន សាឡាម ដែល ជា នប៊ី របស់ ពួក យើង ទាំង អស់ គ្នា ដែល យើង ជា អ៊ុម្មាត ចុង ក្រោយ សម្រាប់ នប៊ី ចុង ក្រោយ នេះ ឯង អញ្ចឹង អល់ឡោះ បាន បញ្ជាក់ ថា ទ្រង់ នឹង ប្រទាន ឲ្យ នប៊ី មូហាំម៉ាត់ នេះ នៅ កៅសាត អញ្ចឹង កៅសាត នេះ គឺ ម៉ាក់ណា វា ទន្លេ មួយ ដែល មាន លក្ខណៈ ពិសេស សម្រាប់ នប៊ី យើង មូហាំម៉ាឌុន សាឡាឡោះ អាឡៃ សាឡាម អញ្ចឹង នៅ ក្នុង សរះ ឲ្យ ផ្ដើម អាយ៉ាត ទី 1 នេះ យើង មើល មូលហេតុដំបូងឡើងគឺនៅក្នុងមូហាំម៉ាឌុនសាឡាមធម្មតាគឺហើយលោកនៃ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 ន
nhâm đại khánh ý dân bà la mùi bà ta hai trong bằng hai thái sao vẫn xua là vì dân Muhammad sallallahu alaihi wasallam đại thà hai đây ban chia ra xua là lo hay sallallahu alaihi wasallam lục sao lima the hecta xua nó không phải hai đây ban chia sao فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بينو رسول الله صلى الله عليه وسلم لوك بان مين برساح تكن صحبت ربا لوك نو بين دائل مين جمعال جنة بي برابا إنه أنزلت علي آنفا سورة نبي تها كي نن بنجوه سورة موي جت من جو من شاب الله نن بنجوه سورة موي أكوان فقرأ بينو نبي كجاب رام سوتها بسم الله الرحمن الرحيم Inna a'tayna kal kawthar Nabi ko sot ayat timbul ni surah kawthar ni ay Hatta khatamaha rahot dal jab Minita rahot dal Inna shani akahu al abtar Hai Nabi lu ban mentawatid Ban suhu sahabat ni Hal tadru namal kawthar Ta ni atung akhni skol ti Rekut deng ti Awaita hata kawthar Nekonong bentur ba Allah subhanahu ta'ala Qalu bainu sahabat man yata Allah wa rasuluhu a'lam min ni tham min ta Allah ning rasul roba Allah te dai dang che thamada kala sahabat nabi pe dai sahabat nabi su ru ko dak samnu ai muoy ma ko pu ko dak dang ko tham min ta Allah ning rasul te dai dang chang ni keu che rieng thamada kala na ke mandal prab mandal panjul prab jeung te rieng ai ka dai prakat che jeung man ai dang ban te ຈັ່ງພຽບສຸຈີວະທໍຂອງບັນດາສາບັນດະບີນີ້ຄືກໍឆ្លើយថាຢາຣາຊູລອຫ໌ມີແຕ່ອັນລອຫ໌ນັ້ນຣາຊູລໃຫ້ໄດ້ຈະແດງເລື່ອງນັ້ນໄດ້ຫຍັງກໍລະນະບີກໍບານບັນຕໍ່ថាຮູອະນະຮຸນອະຕານີຮີຣັບບີອັດຊະວະຈັນຟິລຈັນນະນະບີຖ້າວີຄືຊິກາວຊານະວີຄືຊິຕຸນເລມຸຍໄດ້ອັນລອຫ໌ຈະມາຈາກຂອງຂ້ອຍນັ້ນປະດອລໃຫ້ຂ້ອຍນັ້ນໃນຂ້ອງຖານສູ່ໄດ້ຫຍັງໃນຖານສູ່
lê lê chào nè. Rồi kà lọ chào mẹ tên. Taridu alaihi ummati yawmal qiyamah. Hai pro chia pô rốt rồi bọc nhóm nữa thay qiyamah nữa. Nẹ ná có chong bàn lộ rùa chia ẩn đông rư có tuần lê cao sát này đây. Hãy dân xông rõ lò dân bàn lộ rùa chia đi. Vì lộ rùa chia ẩn đông cao sát hai cứ mình sẽ chắc tiết tình. Nên ngay qiyamah. Nabi ban bantu tia ta aniyatuhu adadul kawakib. Chum nuon na ayong mo vie samrap duh tak hop na. Priep ban do chi rư ko chum nuon with smile nung chum nuon kai na lơ me. Chiraun ban ban chiraun na. Kai na lơ me me. Yung man ai dang ban na kimin da Allah hu sub. Dang. Ya. Yukhtali yul abdu minhu fa aqul. Pe leng nyom rabah
umat របស់ខ្ញុំនេះឬក៏បម្រើរបស់ Allah Subhanahu Taala ជាម្ចាស់នេះអ្នកខ្លះឃើញពីចម្ងាយមកគឺចង់រត់ចូលមកជិតអ្នកខ្លះឃើញនេះគឺចង់បានភ្លក់រសជាតិនៃអណ្ដូងកៅសាឬក៏ទន្លេកៅសានេះ Fa aqulu ពេលហ្នឹងគេឲ្យឧម្មារបស់ខ្ញុំអ្នកខ្លះទៅឆ្ងាយពីទន្លេហ្នឹង Fa aqulu ពេលហ្នឹងខ្ញុំបាននិយាយថានេះជាសម្ដីរបស់ Nabi យើង Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam គាត់ថា Ya Rabbi ឲ្យម្ចាស់របស់ខ្ញុំ Innahu min ummati អញ្ចឹងអ្នកដែលឯដេញចេញឬឲ្យម្លាយកាត់ដេញទៅឆ្ងាយមិញនេះជាឧម្មាររបស់ខ្ញុំចឹងដាប៊ីមានបំណងចង់ឲ្យអ៊ុម៉ាត់តកោះអ៊ុម៉ាត់របស់គាត់ទាំងអស់បានភ្លក់រសជាតិនៃទន្លេកៅសាចង់ចឹងឃើញគេដេញអ៊ុម៉ាត់ខ្លះចេញទៅឆ្ងាយដាប៊ីសោកស្ដាយថាអានឹងជាអ៊ុម៉ាត់របស់ខ្ញុំទេធ្វើអន្តរាគមដល់ប៉ុណ្ណឹងប៉ុន្តែយ៉ាងម៉េចអិនណាកាលាហ្វាយូកលពេលនោះមានសំឡេងមួយនិយាយប្រាប់មូហាម៉ាត់សាសឡាមថាអិនណាកាលាតាដ្រីម៉ាអះដាសូបដាកាពិតប្រកបណាស់ឯងមូហាម៉ាត់ណាឯងអត់បានដឹងទេថាអ៊ុម៉ាត់របស់ណាឯងវាបង្កើតរឿងថ្មីថ្មីនៅក្នុងសាសនាអ៊ីស្លាមក្រោយពីណាឯងស្លាប់ទៅឃើញទេហាឌីសនេះក៏បានចប់ទៅហាឌីសនេះគឺមានបញ្ជាក់នៅក្នុងគីតាបនៅក្នុងអ៊ីម៉ាមអះម៉ាត់អញ្ចឹងកន្លែងនេះជាចំណុចមួយសំខាន់ណាស់សំខាន់ត្រង់យ៉ាងម៉េចសំខាន់ថានប៊ីជាម្ចាស់អានប៊ីសុលសាឡាមលោកចង់ជួយអ៊ុម៉ាត់របស់លោកគ្រប់សម័យតកាលទាំងអស់ឲ្យបានទឹកអណ្ដូងកថាប៉ុន្តែមានសម្លេងមួយបានបញ្ជាក់ប្រាប់មានន័យថាអល់ឡោះបានបញ្ជាម្លាយកាត់ឬក៏សម្លេងណាមួយឲ្យប្រាប់ថាមូហាម៉ាត់ឯងអត់ដឹងទេពេលដែលឯងស្លាប់ទៅនេះអ៊ុម៉ាត់របស់ណាឯងមិនមែនកាន់តាមអ្វីដែលណាឯងធ្វើកាលពីសម័យនោះទេអ្នកខ្លះបង្កើតរឿងថ្មីថ្មីនៅក្នុងសាសនាអ៊ីស្លាមអញ្ចឹងកាលណាបង្កើតរឿងថ្មីថ្មីនៅក្នុងសាសនាអ៊ីស្លាមគាត់មិនមែនស្ថិតនៅក្នុងអ៊ុម៉ាត់ដែលជាអ្នកតអាត់ឯងនៅក្នុងអ្វីដែលអល់ឡោះបានបង្កប់ប្រាប់ទេអញ្ចឹងអ្នកនោះឈ្មោះតែសម័យនេះមែនអ៊ុម៉ាត់មូហាម៉ាត់ប៉ុន្តែកាលណាទង្វើរបស់គាត់ធ្វើផ្ទុយពីអ្វីដែលនប៊ីមូហាម៉ាត់នាំមកมันបានធំក្លិនកោសាទេដាច់ខាតมันមែនមានន័យថាឲ្យតែឈ្មោះអ៊ុម៉ាត់មូហាម៉ាត់ធ្វើខុសក៏ដោយក៏នៅតែបានភ្លក់រសជាតិដងដែរអត់ទេព្រោះនប៊ីបានបញ្ជាក់ច្បាស់ថាអល់ឡោះបានរំលឹកចេះថ្ងៃគីយ៉ាម៉ាត់អញ្ចឹងមានន័យថាសម័យនប៊ីជាសម័យដែលច្បាប់ដល់អល់ឡោះទទួលស្គាល់ចាំពេលណាពេលអត់ពីនប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សាសឡាមទៅប្រសិនបើណាហើយកាន់តាមនប៊ីដែលគេហៅថាអាហ្លុសុនណាវលយ៉ាម៉ានឹងទទួលបានរសជាតិភ្លុកអណ្ដូងកោសាដូចនេះព្រោះរហូតដល់ថ្ងៃគីយ៉ាម៉ាត់ឲ្យតែប្រកាន់ខ្ជាប់នៅអ្វីដែលនប៊ីនាំមកគឺត្រូវតែជោគជ័យត្រង់នឹងហើយបានជាយើងទាំងអស់គ្នាត្រូវប្រឹងរងថាតើចំណុចណាការអនុវត្តណាដែលនប៊ីធ្វើឲ្យអល់ឡោះទទួលស្គាល់គឺនប៊ីបានបញ្ជាក់ច្បាស់ណាដោយដែលទួនបានរំលឹកប្រាប់ហើយអ៊ុម៉ាត់យើងខ្លះទៅជា73ក្រុមអ៊ុម៉ាត់មូហាម៉ាត់ប៉ុន្តែមានតែមួយក្រុមទេចូលសូរ្យាប្រមាណក្រុមទៀតប្រឈមអញ្ចឹងអ្នកខ្លះត្រូវគេដាក់អតនកម្មសិនអ្នកខ្លះចូលនរកអមតៈប៉ុន្តែឲ្យតែស្លាប់ក្នុងនាមជាអ៊ុម៉ាត់មូហាម៉ាត់គឺត្រូវតែបានសូរ្យារបស់អល់ឡោះមកក្រុមដែលចូលសូរ្យានេះគឺចូលសូរ្យាដោយអត់មានជំនុំជម្រះនេះគឺចូលសូរ្យាអូតូម៉ាទិកមកនេះហើយដែលយើងចង់បានពេលហ្នឹងសាវត្តក៏ឆ្ងល់ថាយ៉ារ៉ស៊ូលឡោះក្រុមមួយហ្នឹងក្រុមណាពោល73ក្រុមចូលបានតែមួយគេគិតមើលច្រើនភាគរយណាបាននប៊ីប្រាប់ថាម៉ាអានាអាឡៃហ៊ីវ៉អស្ហាប៊ីនប៊ីបញ្ជាក់ច្បាស់ថាគឺក្រុមណាហើយដែលវាធ្វើតាមខ្ញុំដែលដូចតែខ្ញុំនៅរស់នេះអាហ្នឹងតែយើងចង់បានសូម្បីសម័យក្រោយយ៉ាងណាក៏ដោយក៏បន្តែធ្វើដូចអ្វីដែលនប៊ីធ្វើកាលសម័យលោកនៅនោះអ្នកនោះហើយជាឧម្មាត់របស់គាត់ដែលចូលសូរ្យាដោយមិនមានការជំនុំជម្រះសួរថាសម័យនប៊ីធ្វើមានទេអ្វីដែលយើងកំពុងតែមានបញ្ហានឹងគ្នាខ្លះនៅក្នុងប្រទេសយើងនេះកលាក់បលាអត់មានទេសម័យនប៊ីអត់មានទេមីមកលុតនប៊ីអត់មានទេឃើញអានឹងហើយដែលយើងនាំគ្នាថាវាអត់មានកុំធ្វើអីក៏ប៉ុន្តែអ្នកខ្លះក៏ថាអត់ទេដូនតាលិនធ្វើដូនតាយើងធ្វើប៉ុន្តែមិនមែននប៊ីធ្វើទេមីមិនមែននប៊ីធ្វើទេសម្រាប់យ៉ាងហើយលុបមុខយើងតែជជែកគ្នាឃើញទេវាស្រាលទេរឿងសម្រាប់យ៉ាងហើយលុបមុខប៉ុន្តែវាមិនមែនជាទង្វើរបស់នប៊ីទេអញ្ចឹងយើងត្រូវការស្រាវជ្រាវឲ្យបានច្បាស់ថាអ្វីដែលយើងធ្វើនេះមានដូចសម័យនប៊ីសុសឡាមលោកធ្វើទេប្រសិនបើស្រាវជ្រាវទៅអត់មានទេសុំបោះបង់ទៅវាអត់ចំណេញទេនោះហើយដល់ថ្ងៃគេយ៉ាងម៉ាត់ទៅនឹងមិនបានអ៊ុម៉ាត់នឹងត្រូវបានគេដេញចេញអ៊ុម៉ាត់មូហាម៉ាត់ឲ្យឃ្លាតឆ្ងាយពីកោសាតនេះឯងឃើញទេអញ្ចឹងហើយបានជាយើងនៅតែព្យាយាមស្រាវជ្រាវរកផុសតាងណាដែលមកដាក់ឲ្យមីមីថានេះផុសតាងនេះវាមានហើយអ្វីដែលអតីតៈរបស់យើងនឹងគឺលិនក៏ធ្វើមីក៏ធ្វើដែរពីមុននោះ
rương to lạc bờ lơ đi rương mau lột đi chứ phước đôi khi tại đời xa dương gọi đăng dương gọi đăng thả nâng gọi miền hoa táng không mấy nè ọt đăng xong mọi hai ca lột bột rương gọi cổ nốt sụp vua đi đại dương miền ca nhảy chê khi nè đặc lạc thả phương đặc lạc thả phương đi nè sở mây là bí dương lột thua ta mặc hai tê cả này nâng về miền chả ra chẳng nói chứ nè chứ chẳng nói đi lên cơ là chồng thì ở rộng bây ta hai đấy ban chứ ôm anh Muhammad trở ban mình ban cái ai mà biết Ấn Độ cao tạ đi Umat Muhammad mùi chùm luôn. Đời xa Allah phải chạy pháp hỏi thầm Muhammad. Ai nhận đăng thế Umat mùi chùm luôn. Bọn này anh ấy kêu bị ai sạp tới khi bậc cao. Thế mấy đừng không xa xa ai sạp. Anh ấy hãy để dân tự kiếm biệt. Bọn mình đôi chứ là thế. Mình bình chất thì cái này Umat Nabi Dương Muhammad sẽ làm thế. Đi cứ chỉ riêng mùi đại. Thiết bất đi. Đã không hả thế. Có bạn bằng hành phong đại thà. Ấn Đông cao sạp đi. Phật sân bởi dương bàn hộp tầm ở đó. Cho ai thay lên biên hạ. Tức vì đôi tức โกกระโอบเจียงเอาไว้ๆทั้งอ้อให้ตระเจียงให้ให้รู้ชีวิตគ្មានគ្មានព្រៀងមិនចេះឲ្យបានហូបទាំងអស់គ្នាសូមពរអល់ឡោះឲ្យបានយើងខ្លាយទៅជាអ៊ុម្មាត់មូហាម៉ាត់ពិតប្រាកដហើយបានភ្លក់រសជាតិនៃអណ្ដងកាសាដូចគ្នាអញ្ចឹងសូរ៉ះខ្លីនេះដែលមិនសូត្រជាប្រចាំណាអិនណាអតៃណាកាសាគឺមានន័យអញ្ចឹងហើយអញ្ចឹងកាលណាមិនរៀនទៅមិនសូត្រផងមិនចាំបដាហើយយល់អត្ថន័យវាទៀតអារម្មណ៍របស់យើងមូល ពេលអ៊ីម៉ាមសូអិនណាអតៃណាកាលកាសាត់មិនយល់អត្ថន័យទៅអូនេះអល់ឡោះឲ្យកាសាត់ទៅនប៊ីមូហាម៉ាត់យើងសុំពីអល់ឡោះបានទទួលរសជាតិដែរឃើញទេកាលណាយើងអត់រៀនទេទេយើងបានត្រឹមតែសូត្រយើងអត់យល់ទេអាយ៉ាទី2នៅក្នុងសូរ៉ាកាសាត់ដដែលហ្វាសលីលីរ៉ាប់ប៊ីកាវ៉ាន់ហាត់អល់ឡោះបានប្រាថ្នាឲ្យមូហាម៉ាត់ដូច្នេះចូលអ្នកស្វាឡាត់សម្ដៅទៅលើនប៊ីយើងមូហាម៉ាត់ នឹងសំលេះសັດដើម្បីម្ចាស់របស់អ្នកចោះសម្បាយ៉ាងនេះសម្បាយ៉ាងអីហ្វាសលីចូលអ្នកសម្បាយ៉ាងអល់ឡោះប្រាណនប៊ីមូហាម៉ាត់គឺសម្បាយ៉ាងថ្ងៃរយ៉ាហាជីហាជីធំហ្វាសលីចូលអ្នកសម្បាយ៉ាងអោមូហាម៉ាត់ឃើញទេលីរ៉ាប់ប៊ីកាដើម្បីម្ចាស់របស់អ្នកគោរពម្ចាស់របស់អ្នកបាន់ហាត់បន្តមកអ្នកត្រូវសំលេះកូរ៉ានអញ្ចឹងសម្បាយ៉ាងនេះគឺសម្បាយ៉ាងរយ៉ាធំ ຈັ່ງບານສໍາເລັກກຸຣອານໄດ້ຫູກົມບໍວີສໍາບາຍຍັງລະຍາໃຫ້ບານສໍາເລັກສາໃຕ້ຖ້ານະນາມມັນດັງເຕະຕໍ່ສໍາເລັກກຸຣອານອັດຕົນສໍາບາຍຍັງອັນນັ້ນກ່ອນຕາບານໄຊໃຈຄືເຕອ້າຍບານໂຕຈະກຸຣອານເຕອັນລະໄປແຈກຊ្បານກຸຣອານຟາຊັນລີລີຣັບບິກະວັນຫັດປະຕໍ່ມາບານສໍາເລັກກຸຣອານກຸຣອານນີ້ໃຫ້ຈະຊ្បາບໄປເຄື່ອນອ້າຍມາຖືເມືອສໍາບາຍຍັງໃຫ້ຜູ້ນະບີບັນຈາສໍາບາຍຍ
ọt miên ban đầm lại qurban tê tê ọt ban đầm lại qurban tê chê ni chưa kư chia chat tí inna shani aka huwal abtar nabi sallallahu alaihi wasallam trơ ban allah bạch chia phi tha pật prakat đai nẹ đai sọp phơm nẹ ao muhammad nhe គេ នឹង ត្រូវ កាត់ ផ្ដាច់ ពី ផល ល្អ នៅ ក្នុង លោកី និង បរលោក ព្រោះ នប៊ី យើង មូហាម៉ាត់ សាឡាម នៅ ពេល ដែល លោក ត្រូវ មាន បទ បញ្ជា ឲ្យ ដាវ៉ះ ឲ្យ អំពាវ នាម មនុស្ស ទៅ រក ផ្លូវ ត្រូវ ហើយ បោះ បង់ នៅ អ្វី ដែល ខុស ឆ្គង កាល សម័យ មុន មុន នប៊ី កាត់ ជា រ៉ាសូល នោះ ណា មនុស្ស ខឹង ហើយ អញ្ចឹង បាន ជា អល់ឡោះ ប្រាប់ ថា ឲ្យ មូហាម៉ាត់ ណែ ឯង បាច់ បារម្ភ ទេ អ្នក ណា ហើយ ដែល ស្អប់ ខ្លួន ណែ ឯង ណា វា នឹង ឃ្លាត ឆ្ងាយ អំពី អំពើ ល្អ ហើយ វា ជា រឿង ពិត Rasul Allah ទទួលស្គាល់ មិនសពិចារណាមើល Allah ទទួលស្គាល់ Rasul តែ មួយ គត់ រាល់ ការ អនុវត្ត ទាំង អស់ យើង ត្រូវ ធ្វើ តាម Rasul ជោគជ័យ ចុះ បើសិន ជា បុគ្គល នឹង គាត់ យក Rasul ធ្វើ ជា សត្រូវ ទៅ ហើយ តើ គាត់ ព្រម តាម ច្បាប់ របស់ Rasul ដែរ ឬ អត់ អត់ ទេ ពិត ជា អត់ ហើយ ចឹង ហើយ បាន ជា នៅ ក្នុង សាសនា អ៊ីស្លាម គេ ចាត់ ទុក ថា រាល់ អ្នក ដែល ធ្វើ អំពើ ម៉ាក់សៀត គឺ ជា មនុស្ស ល្ងង់ ខ្លាំង chứ miền này thằng mấy đó làm phơi mà xiết đó làm phơi từng lai na đàn là bi mình phơi Allah mình pra là bi mình thọp phơi sao bát mình thọp phơi hai bay thì gì dương dương mà phơi nè là bi nông sản sài làm cái chặt tất cả mình đâu lồng ngông khay vì pro miền rồi sol hai miền Allah hai miền bản đa sao bát là bi hai hai đây ban chỉ nè ở nông bờ sen chỉ miền chứ ban chỉ phần ở nông phơi hai hai đây ban chỉ nè từ ở nông mình miền mà miền sao mày dương cày nó cái chặt tôi thay chỉ nhẹ đây là ngôn khác đại sai mình prom từ mười chữ bập đám để chữ bập sai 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 chân Quran này là miên là chữ phô bọc mì từ ngọc nến đấy nè phần mũi con là giật kiêng về miên phổ vót từ sát đám về miên tăng vì riêng đại đường cát lao là thay cái giá mát hai về miên hộp cồng xây là không đồng hai nhẹ đại dồi Quran chứ ba cứ là vì dương mà sao làm chỉ nhẹ đại quần dồi chân tập xiết nè mà nào về nước ảnh giật mũi nước cứ là vì
bình chế bình thèm à thành đây bảo vệ Quốc án con này dây phần đến đôi ảnh chắc khăn đa bây in à tôi nà cao cao sát dưới đừng ai ai nhau Muhammad nâu ảnh đô cao sát mùi thân đô cao sát nữa xây là bi vinh dụt phạm chẳng là bi khi đã bỏ sát ai nà dứt Quốc án được không ảnh miên là nà mùi ai bỏ sát ai kào bi nà bi dương Muhammad sát lắm là trầm trời tì ảnh phi nà bi tớ ban sát vật nà bi khi nà đại bỏ sát ai cục vị ảnh cho nên chăm hời mình chăng nơi tại vô là tình này thì hai bộ mây tình lấy oi an là mây sẽ đặt hay mây chăm tới ai tình đây là o đó nó không có việc ở cản thầm biết biết xong đây là lo chuyện của việc của anh thế cho mà anh chỉ lên hay đừng tuôn tuôn được o lực tự chặt thả ao thường mất ở cột án khai tại chía cái hào thập quần lư nó không biết đâu mà chuyện này cả na cùng liệt ngay vì cột án cứ khó hơi mày họ lần chưa chạy thả cha cha dương vì muốn nữa na, cứ mình sâu xoay vô với tận đây thì ao ta bàn sâu chăm, vô ta ca sâu tê, trâu mực cây, dương mình thêm, có việc tiết bạn đăng thảo online thì dễ dàng mày, dễ dàng mày, hai nút hai chữ cho bập, hai nút hai chữ cho bập giờ, thì dương khơi chạy sai thà, sơ mai nó không ngay giật, nó không sửa cao sợ ní, nó không ngay sửa trong trời này, sửa cao sợ ní giật trong trời. Cứ tiệm tôn được bánh hà bộ phụ mùi sri kinh ả rạp xa máy môn nữa cơ nhé có thể không chả năng nè đó là phía Nabi Dương Muhammad sallam nó mong được lời trời dương Nabi Dương thưa chia sạch đầy dương mơ bộ phát chạy sạch Nabi Dương nó bộ phát á Nabi Dương nó không tức đây mặc cả đi mấy khơi từng ọc đi tăng bị cầm nát rồi hốt đọt sai sập cho năm ọt miên là nà mùi khăn Nabi thắng Muhammad đi không chạy phải ọt tê đã sai là vì Nabi an toàn bằng hai tha không trâu nhiều mệnh bỏ lọ an toàn prai quan nơi chúng mui khi này hay là na gặp Rasul Allah thành Nabi Muhammad sallam này cứ chi một quân đại lọ mình che lên sai tê mình che khẩn khôi tê xôm bay tất cả lại khẩn khôi cả lại na đây mình lọ Nabi mình đái tông khôi đường thì nên na có được Rasul Allah hay sừng cung của Rasul này mình thọ mình đái thốn đó mình tối tê phần đầu tiên là Nabi Muhammad sallam trở bàn khai thì chỉ là số Nabi đó là Wahi ao khai chỉ là số bảy năm đồng bông mây cứ Nabi trở bàn đó là bằng ao đã vang một nạn ngắt nghiêm mini thang sạch như con ai chết chết tơ dục một lúc nữa cầm áo chùm hò nên là scroll tơ đã vang tơ chứ việc chạy trôi và ra vẫn đang bị tịch nữa đây trôi môn kia không chùm nào mà lúc đó cứ Abu Bakr as-Siddiq nhưng những chiếc phục mây này còn tới chiếc phục mây và quát của Abu Bakr chứ mà phục rồi bao thì Aisha radhiyallahu anha Sayyidina Ali giờ đôn môi và quát chiếc mây để cho căn sanh sanh làm môn kề hay khi nông trầm nam để đại môn kề nó cứ một phun và quát thật đi chứ biến ti khuẩy đấy một phun và quát cho môn kề tự bảo về cho tịnh này còn tại vì ở toàn miền ca cầm ráo của chàng thì đó là về sau bị bay chân nam ông là vì những tập đoàn đó đã bọn bên chia thá ở đã quá chỉ là khả năng trầm hò là biết mình ai đã rụng lốn nước mắt thì ai đã chấm hoa cái tôi đã chấm hoa và cả mỏ thấy nhé tôi phải cắt được đó đọc phê này ngay là vì khai tới chí sật thử đại nhạc đại dược và tôi chỉ sật thử đôi khi này tuần gia đi mây sẵn kết mới cho à lâu nếu bởi dương nơi chúng mùi khi này toàn ấy bán đã đọc phê dương này dương dương bất hai bởi bác tờ rõm bỏ có được bác tờ tưởng vương bỏ có có thắng hai đêm bằng chìa chạy càng nghe bỏ có chẳng biết dù tôi chỉ sật thử bỏ phê phê ngay bỏ vọt là vì mùi khi được khi này không nên thì mới cho chẳng vì mình ai thì à lấy dương mới chạy sang môn là bị dương khai chưa là số nữa nè mi rồi bỏ phun bỏ cọt bỏ khẩn gì chứ pê đây là bị vô sập còn nom cái này vô sập ấy là pê đây gì vậy ba mà chụp lưu tập bốn mà chụp lưu tập bốn là ai sốt ít cả là bị vô ăn chay thế vừa đang hay là bị ở lòng bàn chưa được chưa bột vì bột cô lại ăn chay sốt ăn chay ăn đây tập bốn là đầm bay ấy đầm bay cùng ai kia chào và can thác của ăn đây là bị sờ xe được luôn ấy phần đăng hai có ghê này chào này chân mẹ đó lo chăng thằng là hai đấy ban chị chưa được rồi số là mình chưa được rồi này chết hiệp chưa quay rồi bỏ lo cho mình chắc dân cơ đoạn thả lên phần đăng hai có mẹ cái chào này chân mẹ mấy phê đai là bì dì bì lòi xô đi khóa có ăn chạy đi con mà chụp bụng quát gọt phê đau bà lâm lá bụng quát nôm tự chụp bụng mì bà quát đại căn xa xa nà sở đi đó là bì rai ra pra tư và thà Muhammad này khai tới chưa rồi số hai phê đại Muhammad khai tới chưa rồi số kia nâng đánh quát chênh bị khung sọc hời hai quát prathna này để prab đấy nè phục mì rồi bỏ khẩn đi dân quát prathna tha xong phía Allah ở lần khai tới chưa không ai vinh tâu lần tổ ca phía Muhammad nó phê được thế nhỉ
សូម្បីតែគាត់កាន់សាសនានៅស្រលីគាត់ដឹងថាពេលដែលដាក់វាស់ត្រឹមត្រូវគឺគេមិនទទួលស្គាល់គេដឹងចេះហើយនៅពេលយើងមិនត្រូវគេដឹងចេះទេតាមធ្វើបាបសពបាបយ៉ាងរហូតដល់ហិជ្រោះទៅទៅទៅមកទីណាអញ្ចឹងវាអត់មានរឿងអីចម្លែកទេមនុស្សគឺរបៀបនឹងឯងបើមិនប្រឹងអញ្ចឹងមិនបានចូលមិនឯងគិតថាអ្នកចូលសួរគាត់ថាប្រឹងណាអ្នកចូលនរកាក៏ប្រឹងដែរបានចូលមែនអត់ ហើយអ្នកខ្លះយើងខំសូត្រយើងខំរៀនយើងខំទប់មាត់យើងមិនយាយដើមគេអ្នកខ្លះអត់ទេព្រលឹមឡើងរហូតសំរហូតតែចូលនរកាប្រឹងដូចគ្នាមិនមែនជារឿងស្រួលទេតែប្រឹងអញ្ចឹងគាត់ធ្វើបាបនបីគាត់ធ្វើបាបអ្នកចេះដឹងបន្ទាប់ពីនបីមកគឺបំណងរបស់គាត់គឺទិសដៅរបស់គាត់ប៉ុណ្្នឹងឯងតរោតែកន្លែងណែខុសហ្នឹងឯងអញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺអាយុនេះគឺអសុរៈនេះក្លែងមែនក៏ប៉ុន្តែបង្កប់នៅអត្ថន័យដែលយើងអាចថាជាខ្លឹម